Хәйрле көн, ҡыҙҙар, малайҙар. Әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Сәлам! Мин бөгөн төшөмдә осоп йөрөнөм. Нисәгә итеп остың? Шулай итепме? Атаңлай күрдем, матур ғына икән. Розалина, һин төшөңдә Салауат күперен күргәнһең инде. Салауат күпере? Йәйғорҙо икенсе төрлө шулай атап йөрөтәләр, Сөләйман. Салауат күперен артылған кеше киләсәктә зиһенле, мәртәбәле булып үҫә тиҙәр. Әйткәндәй, бөгөнгө һөйләйәсәк әкиәтем дә йәйғор ҡыҙҙар хаҡында. Тирәкел Ләйсән апай, тыңлағы килде. Хәҙер һөйләйем. Был матур әкиәтте Фәрзәнә апай Ғөбәйҙуллина яҙған. Киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Борон микән, хәҙер микән, бер ауылда үкһеҙ етем Йыһанша исемле егет йәшәгән. Кескәй саҡтан үҙенең йомартлығы, изгелеклелеге, батырлығы, матурлығы менән дан алған ул. Кешеләр генә түгел, Сөләйман, хатта хайвандар ҙа белеп бөткән Йыһаншаның яҡшылығын. Эт, бесәй, кәзә, һарыҡ имгәнһәләр, шундуҡ йүгереп Йыһанша янына килеп еткәндәр. Берҙән бер көндө егет уҡ һаҙағын алып урманға юлланған. Бара торғас, аҙашҡан. Эй йөрөгән ди ул. Ҡараңғы, шомло төн еткән. Йыһанша ағас башына менеп йоҡомһорап киткән ти. Төн уртаһына урманда шау-шыу, ығы-зығы ҡупҡан. Әллә нинди ыңғырашыу, илау, сөңләү тауыштары, кемдәрҙеңдер аһылдағаны, ухылдағаны ишетелгән. Егет ергә һикереп төшөп ҡараһа, ни үҙе менән күрһен. Бер ҙур ябалаҡ аҡ ҡошҡа һөжүм итә ти. Суҡышы менән әле башын дөмбәҫләй, әле күҙен суҡып ала ти, әле ҡанатын йолға икән. Егет, мин нишләп ҡарап торам, күрмәгәнен күрһәтәйем әле был ялмау нәмәгә тип, уҡ кершәнен тартып, тоҫҡап атып ебәргән. Уҡ ябалаҡҡа барып та тигән, йәй уртаһы булыуға ҡарамаҫтан ҡар яуа башлаған ти. Дошман һуңғы көсө менән өҙгөсләп ташлар өсөн аҡ ҡошҡа һикермәксе ти. Изге йәнле егет ҡошто ҡулына алып өлгөргән. Батыр билендәге суҡмары менән тондорған ялмауыҙға. Аҡ ҡошто күкрәгенә ҡосҡан егеттең өҫтөнә ҡар ишелеп төшкән. Йыһанша аңына килгәндә таң атҡан. Аҡҡош бер ситтә яманһыулап, башын ҡанаттарына һалып, моңһоу күҙҙәре менән үҙен ҡотҡарыусыға хәстә кеше һымаҡ ҡарай ти. Егет ирей барған ҡар аҫтынан һөйәл үләне табып, бисараның яраларына һөрткән. Тоҡсайынан һуңғы киҫәк өшәһен ашатҡан. Шунан яралыны алып юлға сыҡҡан. Өшә нимә була ул? Ваҡ ҡына итеп бешерелгән сөсөкмәкте шулай тиҙәр, Асҡар. Йә, артабан тыңлағыҙ. Бер заман аҡҡош телгә килеп былай тип әйтә ти. Яман дан менән үлеүҙән, яуҙа ҡан менән үлеү артыҡ тип иҫәпләп, мине яҡлап ҡалыуың өсөн үкенмәҫһең, егет. Кем булды был? Аҡҡош, әллә һин әҙәмсә һөйләшәһеңме? Өнөммө был? Төшөммө? Тип егет аптырауға ҡалған. Ҡурҡма, мин аҡҡош ҡыҙ. Һин мине сихырсы, ғифрит ябалаҡтан ҡотҡарҙың. Изге йәнле кешеләр генә мине ҡыҙ һүрәтендә күрә ала. Тамаҡ күл буйына барайыҡ. Теләктәрең изге булһа, туғандарымды ла күрерһең, тигән аҡҡош ҡыҙ. Табайым һуң юлды. Яҡын тирәлә күл булыуын һис ишеткәнем юҡ, тигән Йыһанша. Барыр юлыңдың тирә-яғы һап-һары туҙғанаҡ. Ҡурҡма, аҙашмабыҙ, тигән аҡҡош. Егет яралы аҡҡошто ҡулына алған да юлында булған ти. Көндөҙ гөрләүектәр буйлап барған, төнөн ялтырауыҡ ҡуңыҙҙар юл күрһәткәндәр. 7 көн, 7 төн үтеп, таң атыуға киң аҡланға килеп сыҡҡандар. Алда тымыҡ күл йәйрәп ята. Уны уратып, зифа ҡайындар, өйәңкеләр үҫә ти. Бында бер ниндәй ҙә
қар да, бысырақ та юк икән. Күн шундай тыныс, күктә сағау кояш көлә. Егет аккошты хаклык менән генә күлгә төшергән. Зифа камыштар шыбырлашып киткәндәр дә, каршыга 6 аккош йөзеп сыккан. Улар суқыштарын камышка тейдергәндәр һәм барыһы ла игедәктәй 7 кызга әйләнгәндәр ди. Йыһанша күҙҙәрен сылтыратып йомган. Шундай сағыу, матур кейемдә булган улар. Бер-бер артлы килеп, егеткә баш иеп иҫәнләшкәндәр ди был һылыуҙар. Батыр егет, төҫмөрлө егет, һин туғаныбыҙҙы үлемдән ҡотҡарҙың. Йәнең ни теләһә, шуны бирәбеҙ, һора, тигән һылыу ҡыҙҙар. Егет уйлап торған да, әгәр мин ҡотҡарған һылыуығыҙҙы миңә кейәүгә бирһәгеҙ, бик яҡшы булыр ине, дип күңелдәген ярып һалған ти. Кәләш тиеп көтмә егет, мине өмөт итмә егет, минән һылыу ҡыҙ бар айҙа, кәләшлеккә шуны һайла, дип һамаҡлап әйтте ди Яҡшыгөл. Беҙҙең яҙмышыбыҙ барлыҡ мөхиткә, кешелеккә, тәбиғәткә хеҙмәт итеү. Айырым әҙәмдеке була алмайбыҙ. Беҙ бит һомайғыштың ейәнсәрҙәре. Өләсәйебеҙ барлыҡ кешелеккә изгелек итергә васыят ҡалдырҙы. Беҙҙе ҡыҙ һүрәтендә изге йәнле, мәрхәмәтле кешеләр генә күрә ала. Шул ваҡыт күк күкрәп, йәшен йәшнәп киткән дә, күлдән 7 аҡ буҙат килеп сыҡҡан. Шул мәл ҡойоп, ямғыр яуа башлаған. Ләкин тамсыларҙың бер бөртөгө лә Йыһаншаға ла, 7 ҡыҙға ла таммаған ди. Һылыуҙарым, туғандарым, һалығыҙ күперҙәрегеҙҙе, тип ҡысҡырған Изгебикә. Барыһы ла ҡуйындарынан ҡумыҙҙарын сығарып, сиртеп ебәреүгә йәйғыр күпер барлыҡҡа килгән. 7 ҡыҙ 7 атҡа атланыуға күл уртаһынан 8-нсе ат, Толпар килеп сыҡҡан. Бына Сөләймәндеке кеүек бик шәп ат икән ти ул. Әйбет. Йыһанша Толпарға атланып алғас, йәйғыр күпер буйлап төпһөҙ Йыһанға инеп киткәндәр. Изгебикә көмбәҙгә барып етеү менән атынан төшөп, уң ҡулын һелтәп, бейеп киткән. Ер өҫтөндә йылы ямғырҙан һуң гөлдәр ҡыҙыл сәскә атҡан. Тәүфиҡбикә ҡумыҙында уйнап, тыпырлай башлауға, барлыҡ аҡландарҙа, тау биттәрендә ҡыҙғылт һары сәскәләр балҡыған. Шәфҡәтбаныу үҙенең талир тәңкәләрен сылтыратып әйләнеүе булған һап-һары бәбембәләр, андыҙ, көнбағыштар, кескәй ҡояштар булып ерҙе биҙәгәндәр. Миһарбаныу уҡалы йәшел ҡатаһын шаҡылдатып бер баҫыуға үләндәр йәшәргән, ағастар турайып, һомғолланып киткәндәр. Мәрхәмәтбикә көйәнтәле, сулпы таҡҡан толомдарын артҡа бер һирпеү менән зәңгәр сәскәләр күҙҙәрен асҡандар. Йомартбикә оҙон керпектәрен сылт-сылт итеп ер йөҙөнә ҡараш ташлауға, йылға, күл һыуҙары таҙарып, шишмәләр сафланып киткәндәй. Яҡшыгөл нағышлы камзулын ипләберәк, елкәһен һелкетеп, һомғол һынын ҡыймылдатып әйләнеүгә, һыуыҡ яҡтарҙа яҙ елдәре иҫеп, умырзаялар ҙур күҙҙәрен асып, күккә төбәлгәндәр ди. Күрҙеңме инде? Беҙҙең нимәгә тәғәйенләнгәнебеҙҙе, тейешкәндәр ди ҡыҙҙар, әйләнеп-әйләнеп бейеп туҡтағас. Донъяны хозурлау, матурлау, гөл сәскәгә биҙеү. Тик ҡайһы берәүҙәр ошо гүзәллектең ҡәҙерен белмәйҙәр. Тирәк мөхитте бысраталар, бер-береһенә яуызлыҡ ҡылалар. Шуға күрә лә беҙ ундайҙарға күренмәйбеҙ. Ә һин, егет, ошо Толпарҙа йәйғыр күпер буйлап айға мен. Унда нисәмә йылдар буйы зарығып көйәнтәле ҡыҙ Зөһрә көтә тигәндәр. Егет аптырап ҡыҙҙарҙан һораған. Менерҙән алда төшөрөңдө уйла. Нисек ҡайттырмын һуң мин кире тыуған ауылыма? Көндөҙ булһа, йәйғыр күпер буйлап ҡайтырһың. Төнөн ҡош юлынан Толпар үҙе алып төшөр тигән һылыуҡайҙар. Егет хушлашып айға юл алған.
Менеп еткәс ҡараһа, күҙ күреме ерҙә күл йәйрәп ята икән ти. Күл ситендә кәшмәк тора ти. Егет толпарын үләнле битләүгә ебәргән дә шул кәшмәккә ултырып йөҙөп киткән ти. Эй, йөҙгән ти, эй, йөҙгән ти. Шунан бер утрау, утрау өҫтөндә ҡәлғә күренгән. Йыһанша ҡапҡаны асып инһә, тирә-яҡ шундай матур болонлоҡ. Болон уртаһында тере шишмә ағып ята. Эргәһендә ҡупшы кейемле Зөһрә ҡыҙ баҫып тора икән ти. Ҡыҙ ҡап-ҡара күҙҙәрен бер һирпеп ҡарау менән егеттең башы әйләнеп киткән, йөрәге дөп-дөп һуға башлаған. Зөһрә, Зөһрәм тигән ул, талпынып. Һин мине ҡайҙан беләһең? Тигән ҡыҙ аптыраулы һынап ҡарап. Ҡайҙағы Зөһрә ҡыҙҙы белмәгән кеше бар микән ер йөҙөндә? Тигән Йыһанша. Мин һине ергә алып төшөргә килдем. Юҡ, юҡ, мин ергә төшөргә ҡурҡам, дип Зөһрәкәй баш тартҡан. Ҡурҡма, һылыу, ҡурҡма. Ерҙә шундай матур. Әйҙә, кил миңә кәләшлеккә. Мин һине ҡыйырһытмам, гүзәлем, тигән егет. Һинең исемең нисек һуң? Батыр егет, дип һораған ҡыҙыҡай. Исемем Йыһанша. Өләсәйем, мин сабый саҡта һәр ваҡыт Зөһрә ҡыҙ ғына насип булһын үҙеңә дип әйтә торғайны. Йыһанша. Ҡалай матур исем, дип һоҡланған һылыуҡай. Улай булғас, мин риза, дип ҡулын егеткә биргән. Егет менән ҡыҙ ҡош юлынан ергә төшкәндәр ҙә матур донъя үтә башлағандар. Барлыҡ кешеләргә гел изгелек кенә эшләгәндәр, ямандан ҡыйырһытылғандарҙы гел ҡурсалағандар ти. Шуға ла йәйғор өҫтөндәге 7 ҡыҙҙы һәр саҡ күреп, сәләмләп торғандар. Бына шулай үҫкәндәрем. Әкиәт тамам. Ҡалай матур егет, ибет. Йыһанша шәп егет. Батыр күҙле. Ҡыйыу егет. Әйе, бер нәмәнән дә ҡурҡмаған ҡуш йөрәкле егет шул, Йыһанша. Йәйғор ҡыҙҙарҙы күрһәң ине. Гел яҡшылыҡ эшләһәгеҙ, бәлки, һеҙ ҙә күрә алырһығыҙ йәйғор ҡыҙҙарҙы. Ана бит әкиәттә изге йәндәр генә күрә ала ти, 7 һылыуҙы. Ә бөгөнгә үҫкәндәрем, әйҙәгеҙ әле телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙ менән хушлашайыҡ. Һау булығыҙ! Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.